Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni vinaka na Kalou e tiko ga ena nomuni loma ni bai. Vinaka vakalevu Turaga vei ira era sitawa vakabauti kemuni na kena vunautaki na nomuni vosa. Me ra vakabauta na Kalou, baleta na nomuni vosa e tukuna na Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, sa soli kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Me kakua ni rusa o ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Levu na Kalou era se sega tu ni vakabauti kemuni. Levu na Kalou era se sega tu ni kilai kemuni. Keimami sa kacivi na isoqosoqo lewe ni lotu, lotu vaKarisito. Keimami sa vakatokai ena yacamuni na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Me keimami vakalesu yalo vei kemuni. Me ra lesu vei kemuni o ira era sa lako sese, o ira era sa yali mai na matamuni na Kalou. Ka me ra lesu, me ra kilai kemuni, me ra solia na nodra bula mo ni nodra Turaga, nodra iVakabula, o ira tale ga era tawa vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni tukuna na nomuni vosa, kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. Na Luvemuni o Jisu Karisito mai mate ena kauveilatai, 2000 na yabaki sa oti, ena me baleti ira na luvemuni, na veitabatamata kece ga era bula tiko ena dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga, na isoqosoqo lotu. Levu na veika keimami vakacuruma kei na bula ni veiqaravi, ni vakalesu yalo vei kemuni, sega ni vaka na lomamuni Tamaqu. Au sa cavuraka na Kalou na yalo ni vakalelewa, na yalo ni dusi, na yalo ni veicapi. Ena keimami maliwa na Kalou na luvemuni, keimami sa kacivi ena cakacaka ni lomamuni, ena nodra vakalesu na yalo vei kemuni, me ra lewe ni nomuni matanitu ni Kalou ena vuravura oqo, me rawa ni keimami taukena na matanitu vakalomalagi, so i koya na vanua ko ni sa vakarautaka tu ni cava na bula ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga na kena vunautaki tiko vakadodonu na nomuni vosa, vunautaki tiko vakadodonu na ivalavala ca ena vuravura oqo. Me rawa na Kalou ni ra vakabulai na nomuni tamata. Levu era sa bula, era wele sara tu ga ena ka ni vuravura oqo. Tukuna na nomuni vosa ena Marika 8:36, na cava na kena yaga vua na tamata me rawati vuravura kece, qai vakayalia na yalona ena bula oqo. Se cava ena solia na tamata me isau ni yalona ni cava na bula ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga, ni keimami na cina rarama tiko na Kalou, masima tuituina tiko ena vanua kece sara keimami veiqaravi kina, na veisoqosoqo lotu kece sara, lotu Kavitu, na Akelesia, na lotu Katolika, kei na veimatalotu kece sara na Kalou, sega ni cavuta rawa ena mataka ni siga vinaka edaidai. O ni na veiliutaki na Kalou kei na nodra bula, kei na neimami bula yadudua kece sara, na bula ni veitauriliga. When there is unity, you command your blessings, oh Father God. We will be the light and the salt out there to the people in the world. Vinaka vakalevu Turaga, na vanua ni cakacaka, na vanua ni neimami veiqaravi, neimami veikorokoro, keimami na cina rarama tiko na Kalou. Era na raica na tamata na neimami valavala vinaka, era na vakarokorokotaka na Kalou keimami qarava. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa mai cabori oti tale ga na bula ni neimami vanua vei ira na kena veiliutaki. Au sa cavuraka na Kalou na veika sega ni vaka na lomamuni, sega ni vaka na dina ni nomuni vosa. Keimami nanuma sa donu tu na Kalou na bula ni veiqaravi, na bula vakavanua vei ira na kena veiliutaki. Vakakina na bula ni matanitu lomani o Viti, vakakina na liga ni veiqaravi era sa kacivi, o ira era sa turaga tu, era sa mai vei kemuni. Those in authority, you place them there in their positions, oh Father God. Me ra veiliutaki na tamata era rerevaki kemuni ena neimami vanua lomani o Viti ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na veiulutaga kece sara sa cabori ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa ciqomi na isau ni masu ena vakavinavinaka me baleta na neimami vanua, neimami matanitu, kei na lotu, matalotu vaKarisito kece sara. Sa tiko na neimami vanua lomani o Viti, na kena liga ni veiqaravi kei ira na kena veiliutaki, me bula na neimami vanua, e neimami vanua lomani o Viti, ena bula taudua ena nomuni vosa. Oqo na Kalou na neimami masu, vakalesui vei kemuni na lagilagi, na cecere, dokai, na rokovi me nomuni tiko ga. Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Au taura na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tale mada yani vakadua ena noda vanua lomani o Viti vei kemuni kece sara na namaki tiko mai ena gauna vinaka oqo na Miracle Do Happens. Ena loma ni bai ni 12, 11 ena 12. Dua na aua, vo ga vei keda e vica na miniti. Au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na noda bula kece sara. Kaukaua mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai keitou na ciqoma tiko e vica na qiri. Iko sa o qiri tiko mai, iko sa vakabauta tiko ni na rawa ni veivakabulai na Kalou. Dabe tiko na nomu vakabauta na wekaqu. Na Kalou ena sega ni cakacaka mana ena neitou qaqa ni masu. Keitou vakabauta, ni dabe tale tiko ga na vakabauta, na Kalou ena cakacaka mana ga ena dela sara ga na level ni vakabauta iko tiko kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au taura na gauna vinaka oqo, au vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula na veimatavuvale kece sara. Vakadua tale mada, the sponsors of all the airtime for today. Josiah Tiko and family, vata kei iratou na lima na matavuvale mai, all the way from England, in the UK, the Vuli family, Junior Christine Tagicakibau and family, Naduva family, Ralakuta family, and the Rika family. Turaga, gauna vinaka qo, vakavinavinakataki tiko na nomuni bula ena nomuni teiteivaki tiko mai na kena saumi tiko na airtime ni veiqaravi ena siga vinaka edaidai. Vakarau me na tauri vei keda e vica na qiri beka gole tiko mai nikua, dua beka sa qiri tiko mai talatala qase ena mataka ni siga vinaka edaidai. Io, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Bera tu beka na vagole tale beka na wekada ya. Io, ni sa bula vinaka na wekaqu, keitou sa rogoci kemuni tiko ga ni na mai TV. Masulaki na luvequ gone yalewa o Mereoni. Me tauvimate tiko ena gauna oqo. Vinaka vakalevu talatala qase. O Mereoni, qai masulaki tale ga na Miski family mai Sydney. Baleta na request qori e matadatou ena mataka vinaka edaidai. Masulaki vata ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu talatala qase Siti. Tamaqu, sa masu ki vei kemuni, au masulaka, Turaga, na bula nei Mereoni. Na gone yalewa ya, Turaga, e tauvimate tiko ena mataka vinaka nikua. Au sa masu na Kalou, sa i kemuni na vuniwai levu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa masulaka, cudruva na mate ya me na rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Nomuni dra, Turaga, me sili vuroi kina na nona bula. Burada ga na cavaraki na qeteqete ni yavana. Lewe na sui, na nave, na da, na vidiku, na sala ni dra, Turaga, ena mataka vinaka edaidai. Me na yaco na veisereki, yaco na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecavi, Turaga, me masulaki, Turaga, na Misiki family mai Australia. Me vaka, Turaga, na nodratou vakanananu me baleta na sitolo, nodratou volivolitaki ena flea market e Suva, na noqu Kalou, ena siga vinaka edaidai. Kemuni na Kalou ni veitamata, tamata kece ga. Vinaka vakalevu ni ko ni na dola katubataka na veika e gadrevi me baleta na sitolo, Turaga, ena siga vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecavi na nodratou vale, na kena tara tiko mai Cunningham. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na veivakarautaki ka veisotavi ena gagadre ni Skimmy family qo mai Australia, Turaga, ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara, Turaga. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Haleluya. Dua tale na qiri, talatala qase. Gole tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Se waraki tu mada na qiri ya, talatala qase. Dua na request lako tu mai vei Mister Isoa ko mai Russia, mai Australia sara. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Ai, ni vosa mai, ni tukuna mai na nomuni ulutaga ni masu. Vinaka vakalevu. Na vanua sara ga o iko dabe tiko kina, ciqoma na vakabauta. Aleluya. Vanua sara ga vakarorogo tu mai kina, ciqoma na vakabauta, talatala qase. Jiova na noqu Kalou. Aleluya. Turaga, e kauta mai na leqa vei kemuni. Kemuni na wali ni leqa na noqu Kalou. Au sa masu na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Mai na qeteqete ni yavana e bure e delana. Au kaciva na nomuni bukawaqa, Tamaqu. Nomuni vosa e kaya na we ni kemuni kuita, keimami vakabulai kina. Vakatusa ko Pita, sega vei au na koula, sega na siliva. Ena yaca ga i Jisu, au sa cavuta na bula, ciqoma na bula ena vakavinavinaka, Tamaqu. Nona cakacaka, Turaga, ena mataka ni siga nikua. E kauta mai vei kemuni, baleta ni vakabauta na nomuni vosa. Koya sa tarova na Kalou me vakabauta ni bula ko koya. E dau saumi ira era sa vakabauti koya. Vinaka vakalevu na mataka nikua na nomuni cakacaka mana, cakacaka. Haleluya. Na mataka ni siga nikua, na mataka nikua, nona bula, nona cakacaka, nona matavuvale. Ka lako curuma na mataka nikua. E kauta mai vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni vakacaka. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula, qase Isoa. Ka e gadreva na nodratou bula mai Australia. Vakavinavinakataka na Kalou na ka e teitei vaka kina. Ena bula ni veiqaravi, na cakacaka ni lomamuni. Tamaqu, ni qai wanonova na nona bula, nona matavuvale. Ka e gadreva. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena mataka ni siga nikua. Nomuni vakacaka na noqu Kalou. Au kaciva na nomuni bukawaqa. E nomuni na lawa na noqu Kalou. Sega ni dua tarova rawa, ka ni vakatulewa. Ka o ni sa sogota, ni sega ni dua e dolava. Ka o ni sa dolava, ni sega tale ni dua e sogota na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vakacaka. Vinaka vakalevu na nomuni vakacaka na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Masu na vakavinavinaka. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na wekada mai, sa vinaka, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Bula vinaka na, bula vinaka. Au kerekere wale ga meu masulaki na yacaqu o Vani. Vucalou sa tu ga qo na sucu qo, kerea wale ga meu masulaki na nomuni veimasulaki. Vata kei sa mai vuli tiko na tabaqu. Au kerea na nomuni veimasulaki. Vinaka vakalevu Nau. Vanua iko dabe tiko kina, vakabauta na siga vinaka edaidai keitou na masu yani, ciqoma na vakabauta ni na veivakabulai o lomalagi. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Talatala qase, bula ni Nau Vani, na karua tale ga ni dua tale ga na text tiko vei kedatou ena mataka nikua. O Greg Curran, suffering from neck injury. E mavoa tiko mai na domona ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, au sa masu ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Haleluya. Masulaka na bula nei Vani, Turaga. Me vaka na vuce tiko e sucuna, sa vuce tale tiko ga na tabana na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, o kemuni na iwali ni leqa. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, au sa masulaka, au cudruva iko na vuce ni sucu. Mo na rusa. Biuta na marama ni Kalou. Ena siga vinaka nikua ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka edaidai. O Turaga, na nomuni dra me sili muruki kina na nona bula. Ka vaka kina na tabana e vuce tiko. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, ni na yaco na bula, yaco na veisereki ki na nona bula. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, me na yaco na gauna na Kalou me na vakavinavinakataki kemuni kina. Ni yaco na bula ena siga vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecavi na bula nei Greg, Turaga. Me vaka Turaga na mate e tauvi koya tiko Turaga. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, au sa masulaka Turaga na ivesu ni mate, na vesu ni mavoa, me na cudruvi ka tusaqati ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka edaidai, vinaka vakalevu Turaga ni na yaco vei Greg na bula vinaka. Vakasaulagilagitaki ni bula Turaga. Me na dau tukuna tale ga ka vakadinadinataka ni ko ni veisereki ka veivakabulai na Kalou. Ena mataka vinaka edaidai, vakalesui me nomuni kina na lagilagi, na rokovi, na dokai, na laveti. Masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na text message gole tiko mai qo, na bula nei Nacanieli, dau mosi tu ga na uluna, sega ni cegu na dua na macawa. Malumalumu ni yago, tubu tale, tubu sivia tale tiko ga na nona dra ena mataka ni siga. Na karua tale ga ni text, na watiqu e cakacaka tiko mai Tokoriki Island Resort, me keirau masulaki tale ga mai. Talatala qase Tukuila. Jiova na noqu Kalou, keimami dabe na vakabauta ena mataka ni siga nikua. Rau na text qo na noqu Kalou, rau vakabauta ni o kemuni na Kalou sa bera vakadua ni veisau. Ena dina ga nomuni vosa Turaga. Dua na ka dou na kerea ena yaca i Jisu. Keitou sa vakabauta Tamaqu na mataka nikua ni kemuni bulia na ka kece ga. Turaga, au sa masu ena dina nomuni vosa. Au sa cudruva na mate. Vua na Turaga e text tiko mai na mataka nikua. Mai na qeteqete ni yavana, bure dela, tubu ni dra. Mate cava ga, you are trespassing that body. You are illegal trespassing. Cavuraki laivi ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vakacoka. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Ena dina ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Au sa vakatusa na bula vua na Turaga ena mataka nikua. Nodrau bula na veiwatini mai Tokoriki. Vakavinavinaka Turaga na mataka ni siga nikua. Nodrau vakabauta. Haleluya. Kaya vei kina nomuni vosa Turaga. Dou lako mai vei au, kemudou vakadua sa oca. Na icolacola rau lako curuma Turaga. Sa gadrevi ga kina o kemuni na mataka nikua. Ni vakacoka nomuni Yalo Tabu. Vakacoka, haleluya, na nodrau bula Turaga. Cakacaka mana, cakacaka yaco. Baleta o kemuni sa bera vakadua ni veisau. Ena mataka ni siga nikua. Mo ni rokovi, vosa vinakataki na noqu Kalou ena mataka nikua. Masu tiko ga na vakavinavinaka. Vukumuni Jisu na iVakabula. Haleluya. Emeni, emeni. Dua tale na wekada sa tiko na wani talevoni. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Io, bula. Ni bula vinaka. Io, bula vinaka. Mai, ni vosa mai, keitou sa vakarorogo tiko yani. Io, bula vinaka talatala. Ni bula vinaka, bula vinaka. Dua tiko na kerekere na mataka nikua. Au lai tiko na siga Tusiti. Au dua na cakacaka sa vakadua lai mosi ga na dakuqu. Io, kerekere me dua na masulaki mai na mataka nikua. Sa mai vakataotao tiko na noqu cakacaka na mosi ni daku tale tiko. Niu dau tu i vale au se tu na yaqu, ni gauna yaco kina i vale cakacaka. Raici momosi na yaqu. Ia gauna qo au se tu mai vale qo na mo levu ni mosi ni daku tale tu qo. Mo kei dua na tu cakacaka, dua na masulaki mai me rawa niu sa qarava tale na cakacaka me macawa mai qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, talatala qase na qiri ya. Dua tale ga na text tiko qo, Waisake, mataqali leqa vata ga. Dou lai cakacaka, sega ni dou lesu tale tiko mai vale. Oti e tolu na siga. Waisake lai cakacaka, sega ni lesu tiko mai vale. Oti qo e tolu na siga. Dua beka na kerekere tale ga e gole tiko mai ya baleta na bula ni Waisake. Emeni talatala qase. Turaga, sa masu vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Au masulaka na Turaga e qiri tiko mai ya me baleta na mate e tauvi koya tiko, Turaga. Ka vaka tale ga kina o Waisake. Mataqali vata, Turaga, na leqa tiko ki vei rau. Levu na gauna rau lako vanua ni cakacaka, Tamaqu, lai yaco vei rau na mate qo, rau lesu mai ki vale. Levu na gauna rau tiko ki vale, tauvi rau na mate, Turaga. Au sa masulaka na nodrau bula ki vei kemuni, Turaga. Ke tiko beka na vosa muri, vosa ni curse, caka isausau, vakadraunikau, au sa cudruvi vei iko ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka edaidai, biuta na nodrau bula na turaga qo. Lako tani vakatotolo ki na vanua, nomu ivotavota, dra ni buka waqa mai eli. Tamaqu, kerea na nomuni dra me maroroi kina na nodrau bula, sili buroi kina nodrau bula, nodrau vuvale. Au sa masulaka tale ga nodrau bula vakayalo, Tamaqu, me rau vakadinadinataka na bula ni vakararavi ki vei kemuni. Me baleta kaya na nomuni tamata o Jeremaia, ni kalougata na tamata e vakararavi ki vei kemuni ka nuitaki kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na yaco na bula, yaco na veisereki ena yacamuni Jisu, ena mataka vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Amen. Dua tale ga na text tiko qo, Ana Re, na luvequ sega ni macala na vanua e tiko kina, tiko kina qo, au gadreva me lesu tale mai vale. Karua ni text, talatala qase, na bula ni Nalini. Nalini is admitted at Lautoka Hospital ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kena ikatolu, duruqu ruarua e mosi tiko, au sega ni qai lako vakavinaka, ka dau mosi tu ga ena veibogi kece sara. Talatala qase Tukoila. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Nona bula o Ana Re, Tamaqu, kaya na nomuni vosa. E nomuni na yalo ni gone, na yalo ni qase. Au sa kaciva na yalo ya. O iko Ana Re, ena mataka ni siga nikua. Lesu na vanua dodonu mo lesu kina. Ena mataka ni siga, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vakacokotaka, Tamaqu. Era text mai vei keimami ena mataka nikua ni era vakabauta o kemuni se bera vakadua ni veisau. Kalou cakacaka mana, Kalou cakacaka yaco. Ena mataka ni siga nikua. Bula ni Nalini, Turaga, ena valenibula mai Lautoka. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni vakacoka mai na qeteqete ni yavana, bure ni delana. Vakayaco na bula, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Baleta o kemuni se bera vakadua ni veisau. Na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua, na nomuni cakacaka yaco, cakacaka mana. Baleta o kemuni se bera vakadua ni veisau ena mataka nikua. Rokovi, dokai kina na yacamuni. Masu tiko ga na vakavinavinaka. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua na wekada sa tiko na wani talevoni. Ni sa bula vinaka. Hello. Ni bula vinaka. Ia, tou sa rogoci kemuni tiko yani. Ni masulaka o luvequ, e sa mai lolo, e sa mate tiko. Tauvimate tiko na luvemuni. Hello. Io, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka talatala. Bula vinaka. Au era leqa a ina i Dreketi, Vanua Levu. Era leqa na tula e dua taciqu e a qai lololo. O e dau tavitavi mate. Era leqa na dru matula e vavewatini. E dru, e wale ga dru bula, dru tatava dredre ni bula. Ga oti na qu viro ga, era qai gauna ana me masulai. O e sa vabula ni, a lovi na vale, talatala bula ni veinanumi. Na vale vaqiri mai, vanua sara ga o io dabe toka ena qori. Vakabauta, a lou qo ena yaco ena ligana, duadua ena ligana i Dreti Macuata, ena mataka ni siga. Tale ga se dua tale ga na text qo, na turaga na watiqu. Levu na gunu yaqona ni Viti, kei na yaqona ni valagi. Rua na ulutaga me masulaki tale ga se. Turaga, au sa masu ki vei kemuni, taumada au masulaka Turaga na bula mai Dreketi. Mai Vanua Levu na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataki na Kalou, taumada na bula sa yaco vua na kena marama yani sa mai bula. Ena vuku ni masu Turaga dau cabo tiko yani ke. Kena ikarua Turaga au sa masulaki rau na veiwatini ya. Rau gadreva na vakataucokotaki ni bula Turaga. Na ivesu ni mate tale ga e dau tara tu na nodrau bula Turaga. Au sa cudruva ka tusaqata ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dra. Me maroroi ka sili maroroi kina na nodrau bula Turaga. Me vakatakilakilataki ni ko ni sa bula na Kalou ki na bula ni vuvale ya. Ena mataka vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecavi Turaga. Masulaka na Turaga. E kaya tiko mai na watina ena text Turaga ni dau sivia tiko na nona gunugunu yaqona. Sivia tiko na nona gunu yaqona ni vavalagi Turaga. Au sa cudruva, au tusaqata na yalo ni taumateni. Rogoca iko na mateni, sega ni dua na nomu ivotavota mai lomalagi. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu, kerea na nomuni dra me ubi kina na bula ni turaga oqo. Me vakavelavelataki na tebe ni gusuna. Na ka e dau gunuva me rawa kina na mateni. Rau sa cudruva ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na yaco na sereki, yaco na nomuni veivakabulai vua na turaga ena siga nikua kei na vuvale ya. Me na tukuni ya na takokonau na veika e yaco vua na turaga ya ena siga vinaka edaidai. Vakalesui me nomuni kina na lagilagi, na rokovi, na dokai. Masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na wekada sa tiko na wani talevoni, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka, ni bula vinaka. Kerea ga na nomuni masulaki. Ai. Sa ga noqu cakacaka e na tabacakacaka ni ovisa sa biuti kina noqu phone. Koya ga ya? Ia, koya ga ya, talatala. Sa donu vinaka, ciqoma na vakabauta, vanua iko dabe tiko mai kina, na Kalou oqo e sega ni dua na ka e dredre vua. Emeni. Tale ga se na qiri ya vata kei na dua tale na text oqo, mosi ni duru vei noqu pa, Kalou tukana beka. E waraka tiko na nona veilewai tale ga o Kani. Kerea ni masulaki e rua na ulutaga ya, tale ga se Tukoila, ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na noqu Kalou, kemuni se bera vakadua ni veisau. Veisau na veitabagauna, kemuni sa nomuni tiko ga na lewa. Vakavinavinakataka na Kalou na qiri vua na turaga, Turaga, nona gagadre ena nona vola ni kerekere ni cakacaka ena tabacakacaka ni ovisa. Nomuni na lewa na noqu Kalou. E kauta mai na nona leqa vei kemuni, sega vei keitou. Ena dina, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Dolava na katuba ni vakayaco ka Turaga, me na qai tukuni na yalataka. Nomuni cakacaka mana sa yaco tiko ga ena mataka nikua. Nona bula Turaga, o pa Turaga, e mosi tiko na duruna. Mai na qeteqete ni yavana e bure dara, au sa kaciva na bula. Mosi ni duru, biuta, vakatikitiki tani. Nomu ivotavota na drano vuku vakamealia. Rusa laivi ena yaca i Jisu. Au sa vakatusa na bula. Au vakatusa na vuavuai na nona matavuvale. Boroi, vakatakilakilataki na nomuni dra. Masu ga na vakavinavinaka. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Na tale ga se dua tale ga na text tiko qo, Aliki, sa bese tiko ni via vuli, kei La. Sega ni matata tiko na nona wili vola, rua na gonevuli, Aliki vata kei La, vata kina o Meri kei Ruci. Vuvuce tiko na yagodra. Rua na ulutaga ya tale ga se. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, kena ikatolu, kerei me masulaki na nodrau bula na gone kei na ituvatuva ena loma ni matavuvale. Turaga, au sa masu vei kemuni na mataka vinaka nikua. Ni matai Turaga, au masulaka Turaga na nodrau bula na gone ya Turaga ena mataka vinaka edaidai. Au sa masulaka na ka ni vuli. Vu ni vuku na rerevaki kemuni. Vakasulu na gone ya na bula ni dau rerevaki kemuni na Kalou. Me matata kina na vuli Turaga. Me koya tarava sega ni matata tiko Turaga. Me vaka na wili vola na veika tale eso Turaga. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisotavi kei veiveiyarodaki tale ga na Kalou ki na bula ni gone yalewa oya ena mataka vinaka edaidai. Sega ni guilecavi e rua tale Turaga na gone yalewa ka vuvuce tiko na yagodrau. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cudruva ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakamavutaki na we ni vuvuce ka yaco na bula vinaka vakasaulagilagitaki ni bula ena mataka vinaka nikua na neimami Kalou. Sega tale ga ni guilecava na kena ulutaga tarava na Kalou. Sa cabori tale ga ki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki, ni ko ni na veivakabulai, ni ko ni na vakayaco ka na Kalou na veika e biu mai ena mataka vinaka edaidai. Me na vakilai na loma ni vuvale ya na veika ko ni vakarautaka lomalagi ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga. Dabe na dina ni neitou vakabauta na veika e masulaki vei kemuni, ni ko ni na vakayaco ka kina na Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami vakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua tale ga na text oqo, talatala qase. Bera ni daru ladeva na text, daru ciqoma mada e dua na qiri. Gole tiko mai. Ni sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, talatala, ni bula vinaka saka, ni bula vinaka, bula vinaka tale ga na matailawalawa qaqa ni Kalou na mataka vinaka nikua. Aleluya. Au vakavinavinaka saka tiko yani. Noqu vale na vale makawa, koya yagataki kina na kau makawa. Era levu noqu ilavo, au vakayagataka tu na kena repair, me boro ga, ra qai dau veilalitaki au tu ga na, au dau tauri ira tu. Ia, ni dola na program qo, au sa dabe sara tu ga ke, dau masumasu tu. Au sa raica qo na lagilagi ni dola ka tu qo na nona Kalou me vaka dau vakatosai tiko. Aleluya. Na yalodina na vakarorogo tiko yani, tarai na screen. Na vanua e qaravi tiko yani kina, tokoni tiko yani kina, cakacaka tale, ia cakava tiko na mataka nikua. Au raica na serau ni Kalou ni sa doladola tiko qo ina vale qo. Aleluya. A sa boro tiko qo, koya ga na turaga ra dau haetaka tu ira na contractors i liu, qo sa direct sara ga noqu tauri koya. Amen. Sa cakacaka tiko qo, sa vakavinavinaka yani vakalevu. A yaca ni turaga qo ko Vakabati Vemulu Lecava tale. Mataka nikua, vakavinavinakataka tiko yani na porokaramu vinaka qo. Sa boro tiko na vale makawa qo, sa totoka. Aleluya. Ena cakacaka ni dola. Ni vakalougatataki kei na porokaramu vinaka qo. Vakavinavinakataka tale ga na kena ilavo. Baleta niu a cakacaka vakamatanitu 33 na yabaki. Vica na macawa vula qo, June, Julai, ni sogosogo ra vakasukai mai na tamata cakacaka, au sa 69. Qai dola katuba vei au na Kalou, dua noqu cakacaka. Au dau cakacaka tu ga na ka au taura tiko. Aleluya. Au sa vakavinavinaka kina. Vakavinavinakataka na tepeli ni veiqaravi qo. Masulaki tiko na vale qo me vakalougatataki mada ga tale ga na turaga, vulagi ni wekaqu ni Idia qo ka. Na nona cakacaka vinaka na maqosa ni ligana. Sa vakavinavinaka. Via tauvimate tale tiko ga na mataka nikua na daligana vaka kina na watina. Via tauvimate tiko. Sa tukuna vei koya. Mo drau tukuna mai vei au ni drau vakabauti Jisu, au na qai rawa ni. Aleluya. Ni na tukuna me masulaki mai, sa rau kaya sara ni vakavinavinakataki. Aleluya. Vinaka sara vakalevu na cakacaka vinaka. Sa dua na vinaka vakalevu, da vakadinadinataka tiko ga dua na dola katuba na Kalou qo, sega ni dua na ka e dredre vua. Talatala qase, kerea tiko ga mai na marama ya, na vuku ni kerekere gole tiko mai ya, me na qai bless-taki tale ga na turaga ni Idia, na nodratou contractor beka e veiqaravi tiko na kena vakavoutaki tiko na nona vale, kena ikarua ga na noqu bula vakagoneyalewa, sa rui levu na idre kei na vuravura, kei vuravura me vaka na noqu bula vakayalo kei na noqu vaqara cakacaka. Talatala qase, tukuna. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka vei kemuni na veika keimami rogoca. Nona bula o Nau, na vakavinavinakataka tiko na nomuni dolava tiko na katuba. Ratou kemuni na Kalou dou rawa masu. Nomuni vosa e kaya, sega ni lekaleka na liga i Jiova me na veivakabulai. Se bibi na daligamuni, rogoca na neimami masu. Nona vakavinavinaka tiko mai, na vakavinavinakataka tiko mai na ka o ni cakava. Sega ni keimami, keitou mai vatavata ga ni veiqaravi na noqu Kalou. Dewadewa ga ni lomamuni ni Viti. Era vakavinavinakataka tiko na nomuni yalodina. Vinaka, vinaka vakalevu na noqu Kalou na nomuni vakacoka. Vinaka vakalevu na veitukuni yalo era tukuni yalotaka tiko mai na ka o ni cakava, na ka tu vei tadola. Baleta kemuni na sala, na dina kei na vu ni bula. Vinaka vakalevu na nona bula na turaga ni Idia. Sa mai yalodina na qaravi itavi. Baleti kemuni na noqu Kalou e vakabauta Turaga. Na nomuni vosa, ko sa vakabauta na Kalou me torovi koya ena yalodina na mataka. Vinaka vakalevu na sau ni masu na noqu Kalou. Nanumi tale tu ga na noqu Kalou na bula ni gone yalewa Tamaqu. Ka e lako curuma na vuravura e tadola vei koya Tamaqu. Tamaqu au sa masu e nomuni na yalo ni gone, yalo ni qase Tamaqu. Au sa masulaka na nona bula Turaga. Na veika e veivakatotogani tu kina na vu ni ca. O iko na yaca i Jisu, vakatikitiki tani. Yalo mai bulu, yalo mai eli. Vakatikitiki tani na bula ni gone yalewa ena mataka nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na ka tu vei tadola. Me na qai tukuni yalotaka na gone yalewa na noqu Kalou. Na ka levu ni vakayacora, baleta o kemuni sa bera vakadua ni veisau. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, keitou dabe na vakabauta. Ni ka dina na lako vata kei kemuni. Keimami na qai tukuni yalotaka ga na noqu Kalou na ka o ni cakava. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Masu tiko ga na vakavinavinaka. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se dua na text tale ga tiko qo, ratou na tuakaqu me ratou sereki ena ivesu kei vuravura. Kena ikarua, me dau vosoti ira era cala vei au. Katolu ni text tiko ya, please pray for my family. Text tiko mai o Gordon, Nathan and Elizabeth Simmons. Vinaka vakalevu tale. Turaga, au sa masu ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Au masulaka Turaga na rua na ulutaga text-taki mai liu Turaga. Na kena veivosoti na Kalou. Gadrevi tale ga Turaga na bula vakayalo me vakavinakataki Turaga. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Turaga. Ni ko ni na sereka kece ga na ivesu. E sega ni vaka na lomamuni e dau tubu ka yaco tiko Turaga. Vei koya text tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni na yaco na bula. Yaco na veisereki na Turaga. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecavi Turaga. Na text e gole tiko ga mai i Lodoni. Vua na nomuni tamata Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Gordon. Ni ko ni na veivakarautaki vaka tale ga kina o Nathan Turaga. Ena siga vinaka edaidai. Elisapeci na noqu Kalou. Nanumi na nodratou bula ki vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou. Ni ko ni na veisereki, ka veivakabulai, ka veivakataucokotaki. Ena mataka ni siga vinaka edaidai Turaga. Me yaco vei iratou na veisereki, yaco vei iratou na bula. Me ratou na dau vakarokorokotaki kemuni. Ka rokovi kemuni na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Ni na sauma na qaqa ni masu oqo. Ena vuku ni veisereki, veivakataucokotaki, ka veivakabulai. Ena loma ni vuvale e tolu Turaga. Ena mataka vinaka nikua. Rokovi, laveti, vakavinavinakataki kina ko i kemuni. Masu ena yacamuni Jisu. Na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua na wekada sa tiko na talevoni. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Bula vinaka nau. Au bera tiko ni qo e Levuka, au gadreva ga ni veimasulaki na bula ni noqu nei, e dau tiko valenibula e Levuka. Koya sega rawa tiko ni kana. E check-taki vakavuniwai, e galala kece tiko na lomana, na ketena. Keitou gadreva ga na nomuni veimasulaki na nona bula na nikua. Na yacana o Elena. Sa donu vinaka nau, vakabauta na vanua iko dabe tiko kina mai Levuka sara. Kalou oqo na vanua sa tavutu, yaco kina na vuniwai, yaco kina na kila vakatamata, na qai take over na Kalou oqo ena mataka ni siga vinaka edaidai. Dua tale ga, tale ga se na text tiko ya, Inise having diarrhea going into one week now. Sa via dua tiko na macawa, kena ikarua o Litiana, mosi tiko na uluna, sa viavia tolu tiko na vula oqo. Tale ga se tukuna. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Qiri mai Levuka na noqu Kalou, e kauta mai vei kemuni na nomuni leqa. Kemuni na wali ni leqa kece ga. Yago Turaga na mataka ni siga nikua au sa vakaroti iko ena yaca i Jisu. Cakava na itavi au a kacivi kina na mataka nikua. Mai na qeteqete ni yavana i nau me yacova na buradelana. Au sa vakatabuya. Cudruva na mate ena yaca i Jisu, na vosa muri beka i dela ni yavu. Caka isausau, na vakatevoro Turaga. Au tagutuva, cudruva, ena dina, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nona bula, sa ubi na nomuni dra. O ratou na tauvimate, wheelchair na noqu Kalou. Vakavinavinakataka Turaga, ni a kaya na dela na mai Kalivari. Sa oti, sa oti Turaga. Oh, yes. Sa keimami vakavinavinaka na mataka, keitou ciqoma na bula. Ciqoma na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Me ratou qai tukuna yalotaka na noqu Kalou. Na ka levu ni vakayacora ni kemuni se bera vakadua ni veisau. Se cakacaka mana tiko ga na noqu Kalou ena mataka nikua. Kemuni se bera ni veisau ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Vakarokoroko tiko ga na yacamuni. Masu ena vakavinavinaka. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na wekada sa tiko na wa ni talevoni. Ni sa bula vinaka. Turaga ni vanua levu. Vanua levu? Io, ni da. Noqu kai vata, Rita ni Labasaqo. Io, sa bula vinaka. Vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula re mai Suva. Io, da bula re mai Labasa. Io, o kerekere tiko ni dou dua dau vakasosataki kemudou tiko na veimacawa. Dou na vare. Io, bula re, bula re, talatala qase. Eni. So, au dau qiri tiko ni vakawasoma veimacawa. Dau levu tiko na leqa e tu vei au. Sa mavoa tu ni qase, 82 sa cici tiko. Sa rita mai na matanitu. Sa dabe tu ga qo i vale, e leqa tu na duruqu. Emeni. Mavoa dede. Qai sa lako tu vakalailai boto ni yavaqu, na yavaqu i Sanemawi. Vata na tubu ni dra tale ga, vanua e vunikau tu i Labasa, e Valenibula. Sega soti ga ni mana sara, sa kila tu ga na nomudou kaukaua ni veimasulaki na tabana tatabana. Na nomudou kio na tabana qo, vinaka vakalevu sara na nomudou veivuke. Vinaka vakalevu na qiri tu mai Labasa, dabe na vakabauta, na vanua dabe tu kina. Kalou qo sega ni dau leqaleqa me na ligana me dau ia na veivakabulai, se didivara na daligana me rogoca na nodaru masu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Talatala qase, kena ikarua ga Grace, sega ni kana tiko vakavinaka, kei na nodratou cakacaka na luvequ gone yalewa. Turaga, au sa masu ki vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Taumada au masulaka na turaga ya mai Vanua Levu, Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na yabaki ni bula e tiko kina. Ia au sa masulaka Turaga na momosi ni yago, sema ni yago. Masulaka Turaga na duruna. Au masulaka tale ga Turaga na nona bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni dau bau nanumi tu mai na porokaramu qo. Me dau nanumi tu kina na nona bula. Ia au sa masu Turaga na kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu. Me na yaco na bula, yaco na veisereki ki na nona bula ena siga vinaka edaidai. O iko na qurulasawa, o iko na ua, mo cakava na nomu cakacaka. Va na yava ya, va na duru ya, ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka edaidai. Tamaqu, sega tale ga ni guilecava na gone yalewa sega ni kana vinaka tiko ena siga vinaka edaidai na Kalou. Au sa masulaka na nona bula ki vei kemuni. Ni qai veisereki, veivakabulai. Me yaco Turaga, me yaco na gauna me kana vakavinaka na gone yalewa oqo ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu. Kei na loma ni vuvale ya Turaga, na veika tou gagadre kina, vakavinakataki na nodratou bula na gone, na vuli ni gone, kei na bula ni matavuvale Turaga. Ka vakauasivi na bula nei Grace ena siga vinaka edaidai. O, vinaka vakalevu sara Turaga, ni na kune na cakacaka, ka rawa na cakacaka ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu, me ratou na vo ni gone ena matavuvale ena siga edaidai. Tamaqu, qai vakavulica tale ga na nodratou bula me ratou rerevaki kemuni, lako vakadodonu i matamuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ciqomi na isau ni masu ena vakavinavinaka levu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, rua na text qo, Mereia Tamoi ni Duru, na mosi ni duru kei na yavana, kei na neitou bula vakamatavuvale. O Emosi, Paula kei Tanafa, nodratou vaqara cakacaka kei na noqu application ena APTC. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na sau ni masu keitou ciqoma ena vakavinavinaka ena dela ni vakabauta na noqu Kalou. Text tu mai kina na nau ya ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataka na noqu Kalou na veivakabulai. Ena dina, ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Kemuni se bera vakadua ni veisau, se cakacaka mana tiko ga na noqu Kalou. Mai na ivakatekivu e cava tiko mai edaidai. Era vakabauta Turaga, era text mai kina ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na sau ni masu. Vinaka vakalevu na katuba e tadola na application Turaga, APTC na mataka ni siga nikua. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni cakava na ka kece ga, e sega ni dua na ka e caka mo ni sega ni cakava. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, keitou vakavinavinakataka na sau ni masu. Ena qai tukuni yalotaka na veivakabulai ena mataka ni siga nikua. Kemuni o Jiova Rafa. Vinaka vakalevu Kalou sa vakarautaka o Jiova Jare ena mataka ni siga. Vakarautaka na cakacaka, application na noqu Kalou, bula ni nau ya. E vakabauta Turaga, e text mai kina na mataka nikua. Keitou sa vakavinavinakataka na nomuni vakacoka. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vakarokorokotaki na yacamuni na noqu Kalou. Masu tiko ga na vakavinavinaka. Vukumuni Jisu na iVakabula. Amen. Talega se dua na text qo, Tevita mai New Plymouth, mai New Zealand. Nona bula vakayalo kei na nona cakacaka. Kena ikarua, Paulo, tamai Josua, me veivutunitaka na nona bula ivalavala ca, me lesu vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, au sa masu vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Taumada na Turaga, masulaka na bula ni turaga ya mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na Kalou na veika e gagadre kina. Dabe tiko kina Turaga. Au sa masulaka na Kalou na nomuni vakayaco ka, na nomuni veivakarautaki Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na nona cakacaka, na veika e gadreva, ni qai veivakarautaki kina lomalagi ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Na ikarua tale ga Turaga ni ulutaga e biu mai, au sa masulaki vei kemuni Turaga na bula ni turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ni na yaco na veivakurabuitaki ki na veika e gagadre kina ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na veisotavi, ni ko ni na veivakarautaki na Kalou ena bula nei tamai Josua, na gagadre e gagadre kina ka dabe tiko kina Turaga. Kemuni na veivakarautaki, na veivakadeitaki kina na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ni rau na ciqoma na isau ni masu ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nikua, rokovi, laveti na yacamuni Turaga. Masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Aleluya. Dua na wekada sa tiko na mani talevoni. Ni sa bula vinaka? Ia, ni bula vinaka. Bula vinaka. Io, sa rogoci kemuni tiko yani, ni bula vinaka. Vinaka, ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Au kerekere ga, kere ni masu ni kona tama mai na, ia, kerekere tu ga. Emeni. Sa donu. Ai, ni vosa mai, sa rogoci kemuni tiko yani. Au kere tu ga ni David. Ia, ni sa bula vinaka Ratu. Mai, ni vosa mai, Taveuni. Tou sa rogoci kemuni tiko yani. Ia. Io, via leqa tiko ga na noqu kidney. Io, via leqa tiko ga na noqu kidney. Ani. Tou via tale tiko ga na tubu ni dra, vata kei na mata ni suka. Au kerekere tu ga ke rawa ni bau nanumi mai na nomudou veimasulaki. A donu vinaka mai Taveuni, ciqoma na vakabauta, Kalou qo sega ni dau leqaleqa na ligana me dau ia na veivakabulai. Tale qase. Jiova na noqu Kalou, vinaka vakalevu na sau ni masu vua na Turaga e qiri mai Taveuni. Ko e dela ni vakabauta Turaga e qiri mai kina. Kemuni o Jiova Rafa. Kalou sa veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga, mai na qeteqete ni yavana, bure delana, na kidney Turaga. Vinaka vakalevu na kidney vou Turaga. Kemuni se bera vakadua ni veisau. Kalou cakacaka mana Turaga, nona matavuvale, ka lako curuma. Kemuni na iwali ni leqa, kemuni vakatusa. Dou lako mai vei au, kemudou vakadua sa oca, ka colata na icolacola. Aleluya. Ena dina ni mana ni nomuni vosa Turaga. Keitou dabe na vakabauta, keitou vakavinavinakataka na sau ni masu. Rokovi kina na yacamuni, vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Masu ena vakavinavinaka, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Tale qase, dua na text qo o Jerry, tauvi brain tumor, curu tiko ena valenibula mai Lautoka. O tara dua na farmhouse, kena teivaki na qele mai na koro, dua tale na request gole tiko mai. Na nodratou farmhouse, vata kei na kena qaravi na qele mai na koro, vata kei na extend taki ni nodratou vale. Tale qase. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na gone ka curu tiko i valenibula, Turaga. Me vaka na mate e tauva tiko na nona bula na noqu Kalou, na bula nei Jeri. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veisereki ena mate ni mona Turaga e tara tiko na nona bula. Au cudruva na mate koya ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veisereki ka veivakabulai vua na isolisoli qo ena gone qo ena mataka vinaka nikua na neimami Turaga. Nomuni dra sili muria kina na nona bula. Na loga, na rumu, na vanua e davo koto kina na Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki ka veivakabulai Turaga ni siga vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecava na Kalou na text sa yaco tale mai Turaga me baleta na vuvale ya, na veika e gadreva Turaga. Au sa masulaka na Kalou ni ko ni na vakayaco kaya na kena tara na nodratou vale Turaga ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na kena sema tale na Kalou na veika eratou gagadre kina ena siga vinaka edaidai. Ni qai vakayaco kaya na Turaga. Ni qai veivakarautaki na veika eratou gagadre kina ka ratou dabe kina Turaga ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, tara na mata ni yalodratou me ratou na vakabauta na veika kece e masulaki ka vakananumi ki vei kemuni na siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, vakalesui me nomuni kina na lagilagi, rokovi na dokai na laveti. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. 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 Dua na request gole tiko mai qo, na local AOG, Narere Grace Mission Fellowship, requesting for God's divine intervention on its leadership. Au sa na masulaka vei kedatou ena bogi vinaka edaidai, vaka tale kina vica na text qo, Alfred, issue of peer pressure, vata kei na dua na veilewai kerei tiko mai na nona veivuke na Kalou ena kena saumi vakailavo. Tou sa cuva sobu na masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, dou sa cabora na Kalou na bula ni soqosoqo lotu ni AOG mai Narere na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga o ira na lewena era na qaravi kemuni vakayalo, vakaidina ena kaci ko ni sa veikacivi kina na Kalou ena AOG Narere Mission Church na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na bula ni veiliutaki, kena maroroi na nomuni savasava. Father God, that you will instill the integrity, the holiness, and the living the life of righteousness, oh Father God, in the works of your kingdom, oh Father God, in the Narere AOG Mission Church na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa masu na Kalou ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ni na yaco na nomuni veiliutaki. Ke sa sega ni tara na vala kei Jiova, era sa oca wale o ira sa tara. Ke sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, era sa yadra wale na ivakatawa ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni veiliutaki na Kalou ena isoqosoqo lotu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakakina na Kalou na text tale ga e yaco tiko mai na siga vinaka edaidai. Na bula nei Alfred, the issue of peer pressure. Na nodra veivakatotogani, na veika era veivakatotogani kina na nona ilawalawa na Kalou. Veisautaka na vakarau ni nona bula. Sega ni bula ni sega ni dau vakarorogo, au sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na yaco na bula e veisau. Dua tale ga na kerekere gole tiko mai baleta na kena saumi na nona veilewai. Turaga, kemuni na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni kila na Kalou na veika e dabe kina na nomuni tamata ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni na vakayaco ka ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu kece sara sa cabori ena siga vinaka edaidai. Nomuni veisereki vei ira na veivakabulai, o ira na vesuki, era na sereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na Kalou. Vinaka vakalevu na veikatuba e sa tadola. Vinaka vakalevu na veitukuni yalo vei ira na vakadinadinataka tiko. Sega ni neimami kaukauwa vakatamata, e rawa ga ena kaukauwa ni vakabauta era dabe kina, kei na nomuni kaukauwa na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Oqo na Kalou na neimami masu, vakalesui vei kemuni na lagilagi, na cecere, dokai, na rokovi me nomuni tiko ga. Ena vukumuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Amen. Toro na gauna vinaka oqo me sa tobo keda koso na gauna, vei keda kece sara na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ni tune in live tiko mai ena Miracle Do Happens ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa vakavinavinakataki na nomuni qiri tiko mai, na veiqaqa ni masu kece sara kerei tiko mai, sa tu na vakanuinui, na vakabauta ena nona veisereki na Kalou ena veikerekere kece sara e yaco tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Au taura tale na gauna vinaka oqo, au vakavinavinakataki kina na bula ni veiqaravi ena CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, Director ni Mai TV, Mr Stanley Simpson, vakakina vei na qase levu ni soqosoqo lotu vinaka oqo, na kena vakadonui me vakayacori tiko na porokaramu vinaka oqo ni veimasulaki mai na 11, 12 na kaloko na Moniti ki na siga kei na Veivakarawai. Vata kei na veimatavuvale kece sara eratou, era sauma tiko mai na kena kaburaki tiko yani na na veituvatuva eso na siga nikua. Matavuvale nei Mr Josiah Tiko, nona matavuvale kei na lima na matavuvale mai Igiladi sara, Vuli family, Junior Christine Tagicakibau and family, Naduva family, Ralakuta family, and Rika family. Mai na Mai TV stage and Miracle Do Happen, ena siga vinaka edaidai, sa tu na vakanuinui vinaka ni na veivakarautaki na Kalou, bless-taki keda vakatautauvata tiko na Kalou, ena siga vinaka edaidai, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.